Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'aw August ha pa 10 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16, ka naˉ 24 te 26 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh k'oˆ ve, Awˬ paˇ Aˍbraˍhanˍ-oˬ, ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ lehˬ aˬ miˍ chi awˬ hk'aw lo g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve pa taw, Laˍzaˍruˆ yawˇ ve laꞈ naw meuˇ iˉ kaˆ hk'awˆ tuˬ leh, ngaˬ ve ha tehˬ gawˬ la piˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ geh peu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ k'awꞈ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a leh, Laˍzaˍruˆ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve htaꞈ dawˇ nawˇ loˬ. Chi beuꞈ lehˬ, choˬ kaˬ lo yawˇ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ hk'aw chehˇ leh, nawˬ lehˬ tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui leh nawˬ hui awˬ kaˬ lo naˉ jaˇ ve awˬ hk'oꞈ lonˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, choˬ kaˬ te leh nawˬ hui chehˇ kuiˬ lo shu k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ. Nawˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo te leh ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo a shu laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ hpehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Taˍ leuˬ taˇ mehˍ. Taˍ leuˬ taˇ. Company teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve chaw shehˆ g'aˇ lehˬ, awˬ nu ve teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai leh, yawˇ ve kanˉ awˬ lawn ca jehˬ daꞈ tuˬ awˬ pon tcuh peu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chaw chi ve shehˆ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve company awˬ tan awˬ nu ve teˇ venˇ lo k'ai leh kanˉ jehˬ daꞈ tuˬ k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ lonˉ mvuh jaˇ ve, suhˍ chi htaiꞈ hk'e cawˬ ve yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ haˉ tcuh ve, yawˇ hui shehˆ g'aˇ g'a haˉ ve yehˬ chaw 60 htaiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. 60 htaiꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a haˉ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la leh yawˇ hui awˬ hawˉ lo yaꞈ la leh awˬ baˬ lo geuˆ te ve teˇ yanˇ htaˇ, hawˉ te leh lo leh awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui teˇ naꞈ k'awꞈ la mehˍ. 12 naˍ riˍ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o, hawˉ te lonˉ chi mvuhˇ hpe awˬ hawˉ awˬ naꞈ taˇ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve go lonˉ chi ve caꞈ chi gu tuˬ cawˬ ve pa taw, go chi ve htaꞈ maˇ yehˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw juˇ ve go hk'ehꞈ htaꞈ ceh tiˉ hpaw taˍ ve mehˍ. Chi pa taw shehˍ k'aw hkui maˇ gaˬ sheˍ htaˇ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ kaꞈ ca guiˇ toˇ ca guiˇ toˇ leh k'awꞈ guiˇ pyawˬ jaˇ leh k'awꞈ la ve chaw naˍ liꞈ nyi leh, mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 1 naˍ liꞈ gaˬ law ceˇ. Ca taw go chi maˇ hpaw laˇ-oˬ, go chi maˇ hpehꞈ-oˬ pa taw, yawˇ nawˉ 60 htaiꞈ taˆ-e ve chi, yawˇ hui kaꞈ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ ve pa taw leh, yaꞈ k'aw juˇ taˆ-e le yaꞈ piˇ. Yaꞈ k'aw juˇ taˆ-e yoˬ, mvuhˇ htiˇ la ve maˇ law k'oˆ daꞈ leh, jehˬ daꞈ ve hk'aw taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui neˉ g'awˬ shehˆ g'aˇ hpehꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ k'oˆ-a. Teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh taˆ-e chehˇ ve 20 htaiꞈ hk'a gaˬ g'uiˬ yawˬ tuˬ ve ha lehˬ tuˬ ceh tiˉ k'oˆ k'oˆ ve. 20 htaiꞈ gaˬ k'o, awˬ nuˉ 20 htaiꞈ k'awꞈ taˆ-e ve nyi g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'o g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve, hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve ประสบการณ์ teˇ hpaˍ, a toˇ e cawˬ teˇ hpaˍ, ဗဟုသုတ teˇ hpaˍ, experience teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ daꞈ-a k'oˆ ve ceˇ. Awˬ leuˉ 20 htaiꞈ k'awꞈ taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˉ ve awˬ lawn dawˇ nawˇ tuˬ nyi ma haˍ tuˬ ve k'awꞈ k'oˆ-a k'oˆ daꞈ leh, teˇ geh taˆ-e ve awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peu 20 htaiꞈ taˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ha lehˬ tuˬ yawˬ tuˬ k'oˆ taˆ-e pa taw maˇ nawˇ ciˉ mehˍ. Awˬ leuˉ 20 htaiꞈ k'awꞈ taˆ-e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, a kanˉ te kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve pa taw taˆ-e ve pa taw, lehˬ oˇ ve kaꞈ heuˬ hkawˇ maˇ nawˇ ceˇ. Teˇ pawˆ lehˬ, oˇ awˬ leh meuˇ ve teˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ poˬ aˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ nyi ma haˍ ve le, chaw aˉ yaˇ miˇ aˉ ve awˬ lawn taˍ leh chi hk'e te oˇ hk'e te daꞈ ve awˬ lawn k'aoˍ daꞈ k'aoˍ daꞈ nyi ma haˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ leh, nawˬ yawˇ hui ve haˉ kuiˬ teˇ htaiꞈ bvuhꞈ gaˬ-e ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hawehˇ k'oˆ ve ceˇ, htoꞈ ma le. Mawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ kaoˍ taˍ k'oˆ k'o, awˬ shawˉ yuˬ kuiˬ-a, neˬ maˇ ve bawehˇ shawˉ maˇ yuˬ-e laˇ lawˬ k'oˆ ve k'o, yaꞈ k'aw hpu juˇ taˆ-e leh nawˉ 60 htaiꞈ gaˬ htaˇ, bawehˇ shawˉ maˇ kaˬ ve pa taw, loꞈ-e maˇ g'a hpehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ bvuhꞈ-a ve. Yaꞈ nyi awˬ co-e mehˉ leh tawˇ caˉ daꞈ g'a tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ ve pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ-e mehˉ k'o maˇ g'a-o, maˇ yaꞈ-e gaˇ k'o leh mvuhˇ hk'a hteˇ awˬ baˬ awˬ chehˇ juˬ-a ve ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ tawˇ pa haˉ te bvuhꞈ-a laˇ ve. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'o, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve 20 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw pyawˬ ve ceh tiˉ shiˍ ve, ha lehˬ ve ceh tiˉ shiˍ ve k'oˆ ve, awˬ leuˉ 20 hk'awꞈ le, a shaꞈ 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ k'oˆ ve kaꞈ, chi ve henˇ ve oˇ ve henˇ ve kanˉ te ve pa taw leh kaꞈ le, oˇ ve kaꞈ le hpuˇ jaw mawˬ jaw ve tiˉ k'ai ve pa taw peuˬ hkawˇ maˇ nawˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ 60 hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o te taˉ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˇ te shiˉ maˇ te-a k'o lehˬ, mawˇ kaꞈ mawˇ laˇ-oˬ. Suh yaˇ kaꞈ gaˬ la-oˬ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ k'o, shawˉ maˇ k'ai laˇ leh bawˇ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ ve hk'e le, bon maˇ te shiˉ maˇ te, bon maˇ ca shiˉ maˇ ca k'o lehˬ, nawˬ mawˇ la leh suh yaˇ gaˬ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon g'a tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve tawˇ pa haˉ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, taˇ leuˇ taˇ mehˍ k'oˆ ve chi maˇ g'a leuˇ haˉ tuˬ ve, dawˇ nawˇ a tuˬ ve awˬ lawn a ciˉ hto daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Oˇ ve hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 26 leh 24, 26 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw taˍ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve sha hteˇ lonˉ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ teˇ k'o paw sha jaˇ, teˇ nyi le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve hk'aw lo pyawˬ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ aˬ htoꞈ ma maˇ te aˉ le. Daꞈ ve a ciˉ kaꞈ maˇ te aˉ. Shu aꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ te aˉ. Ngaˬ cawˬ ve ngaˬ mawˇ ngaˬ, ngaˬ mawˇ ngaˬ caˇ ve, aˬ htoꞈ ma a shu aꞈ kawˆ kawˆ tuˬ loˍ le, a shu maˇ a shu aꞈ ga tuˬ loˍ le. Ngaˬ mawˇ ngaˬ yehˇ ve shu aꞈ maˇ piˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ ve chi hk'e le ve nyi ma. Shu bon maˍ ve bon kanˉ te ve, shu saˍ laꞈ teˇ hpaˍ bon maˍ ve hkawˇ kaꞈ yawˇ aˉ ca na. Bon maˍ hkawˇ na tuˬ a lawˬ, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ neˉ haˍ g'awˇ chehˇ ve, bon maˍ paˍ ngaˬ hui aꞈ kehˉ haˍ g'awˇ ve, ngaˬ hui geh laˬ k'o neˉ ngaˬ hui g'a lawˬ piˇ ve k'oˆ leh, bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh bon hkawˇ kaꞈ yawˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ ve a shaꞈ kaꞈ g'a suh ve law. Suh leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ nawˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ chaw moˬ naˆ hoꞈ hpehꞈ ve, k'awꞈ chiˇ nyi a htaˇ, oˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma pon lo Laˍzaˍruˆ chehˇ ve g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ, haw jaˇ chiˆ jaˇ tuˬ hkanˍ jaˇ ceˇ, ngaˬ ha tehꞈ gawˬ la tuˬ awˬ pon Laˍzaˍruˆ ve laꞈ sheh iˉ kaˆ dawꞈ e laˇ leh laˬ leh a ciˉ dawꞈ peuˬ aꞈ k'oˆ ve, oˇ htaˇ Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve, nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a-oˬ ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ maˇ te ve. Nawˬ Laˍzaˍruˆ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a. Nawˬ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ k'oˆ ve vuiˇ jaˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ nawˬ geh yaꞈ la maˇ gaˬ, nawˬ hui kaꞈ ngaˬ geh taˆ la maˇ gaˬ k'oˆ ve, teˇ maˇ g'a hpehꞈ maˇ g'a k'oˆ ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aw yawˇ ve yawˇ awˬ pon yawˇ lawˬ maˇ g'a-o ve a shiˍ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ ve awˬ nyi awˬ naˉ ngaˇ g'aˇ cawˬ sheˍ, iˉ uˉ kaꞈ chaw ngaˬ geh maˇ g'a gaˬ laˇ tuˬ, awˬ chi Laˍzaˍruˆ k'ai leh mawˇ a ciˉ ca hto piˇ tcuh, nawˬ viˉ paˍ lonˉ moˬ naˆ hawˬ hk'aw chehˇ a, bon maˇ te bon maˇ ca, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kaꞈ yawˇ hui maˇ nyi maˇ ga leh yawˇ hui yawˇ hk'aw yawˇ caˇ pyawˬ chehˇ dawˬ pyawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha moˬ naˆ hawˬ hk'aw chehˇ a ca k'oˆ piˇ tcuh k'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ paˍ cawˬ ve, yawˇ hui hkawˇ maˇ na k'o suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ g'aˇ hkawˇ kaꞈ na tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ leh g'awˬ hk'aˆ piˇ ve g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ ma paw sha kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ tuˬ, bon te tuˬ, bon ca tuˬ, bon kanˉ te tuˬ ve leuˇ taˉ ve yoˬ law k'o, nawˬ paw sha ve chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh peuˬ aˉ ve nawˬ ve co co taiˍ taiˍ ve co ha chi moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ loˍ ve, g'a chehˇ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, paw sha htaˇ, awˬ g'a shaˉ daꞈ htaˇ, bon te tuˬ, bon ca tuˬ, shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ tuˬ, ga piˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ k'oˆ maˇ yaw maˇ g'a te leh na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ taˇ leuˇ, oˇ ve htaꞈ nawˬ leuˇ e k'o lehˬ, nawˬ teˇ paˉ awˬ nawˬ moˬ naˆ awˬ hk'aw g'a hkanˍ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ tuˬ ve chaw Luˉkaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 16 leh 20 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Chi kaꞈ paw sha ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ, paw sha ve chaw luˬ paˍ. Yawˇ teˇ k'o kanˉ co ca puiˉ jaˇ, kanˉ kaꞈ te puiˉ jaˇ, paw kaꞈ paw sha jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha awˬ pon chi kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Ngaˬ cawˬ, ngaˬ kanˉ te ve, ngaˬ g'a caˇ ve, ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ mawˇ, chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve k'o yawˇ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ aꞈ piˇ ve, ngaˬ co ha ngaˬ yuˬ hk'aw a yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ chi a shu ve hpehꞈ tuˬ ve le tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon, kanˉ g'a hteꞈ te, g'a hteꞈ caˆ, g'a caˇ piˇ g'a dawˬ piˇ, oˇ ve hk'a shuˍ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon hk'aˬ hk'a dehꞈ tanˇ tuˬ loˍ ve, ngaˬ ca leh ngaˬ g'a ve ngaˬ yehˇ ve ceh tiˉ nawˬ nyi ma cawˬ k'o, nawˬ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha yuˬ hk'aw a laˇ k'o, nawˬ ca g'a ve chi a hk'e le tehꞈ baˬ tuˬ ve pa taw, nawˬ teˇ pawˆ awˬ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ceh laꞈ feu laꞈ jaˬ gaˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, kanˉ g'a hteꞈ te, g'a hk'a dehꞈ g'a dehꞈ caˆ, g'a caˇ piˇ g'a dawˬ piˇ g'a veuꞈ g'a deh piˇ, oˇ ve hk'a shuˍ hk'a dehꞈ taˆ hk'a dehꞈ luˬ, awˬ bon hk'a dehꞈ te, chi hk'e ve htaꞈ te tuˬ tanˇ leuˉ tehꞈ chi ve nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 25 ka naˉ 1 leh 13 awˬ hk'aw lo, awˬ miˇ ma heuˆ tuˬ ve chaw haˉ paˍ htaꞈ law ve yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ faiˇ gu shiˆ tuˬ maˇ k'oˆ, kawˆ faiˇ naˍ manˇ awˬ leuˉ vuiˬ teh tuˬ ve htaꞈ leuˇ taˉ ve yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ lehˬ, ca k'awꞈ vuiˬ chehˇ ve pa taw hk'awꞈ nawˉ leh leh pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve, yaˇ miˇ chi ve ngaˇ g'aˇ maˇ leuˇ cawˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Kawˆ faiˇ tuˉ paˍ hpehꞈ pa taw, kawˆ faiˇ naˍ manˇ maˇ leuˇ cawˇ ve, maˇ leuˇ cawˇ ve aꞈ leuˇ aˉ ve pa taw pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ leuˇ leh hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve hk'e, awˬ kaˍ teˇ kaˬ k'o Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 1 14 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ yaˇ paˍ hkehˉ caˇ ve kuˬ piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ la, chaw pa she oˇ pa she te leh awˬ leh meuˇ gaˬ yaꞈ k'aw hk'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh, hkehˉ caˇ kuiˬ lo loꞈ la tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve awˬ liˇ cawˬ ve hkehˉ caˇ ve laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ yawˇ hui veuꞈ k'aˇ piˇ a ve, veuꞈ k'aˇ ve g'a veuꞈ laˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ chaw maˇ veuꞈ laˬ, oˇ ve leuˇ aˉ law ceˇ. Veuꞈ k'aˇ maˇ veuꞈ a ve pa taw, awˬ baˬ hpawˇ naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo baˬ keu-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ baˬ awˬ g'awˬ tawˆ piˇ leh baˬ keu piˇ ve g'a hkanˍ ve k'oˆ ve kaꞈ g'a mawˬ ve. Htaꞈ ma pa taw le, hkehˉ caˇ kuiˬ laˬ ve, hkehˉ caˇ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ cawˇ ve maˇ veuꞈ leh leuˇ aˉ ve pa taw, k'oˆ gaˇ ve, leuˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Leuˇ chaw cawˬ kaꞈ g'awˆ chaw maˇ cawˬ tehꞈ, nyi ma Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, taˇ leuˇ taˇ mehˍ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ, taˇ leuˇ tcuh mehˍ, hk'a nawehˇ te mehˍ, hk'a dehꞈ vuiˬ laˆ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui a tawˇ shaˍ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve le. Tcuh hk'aw lo k'ai ve, venˇ hk'aw lo k'ai ve, mawˇ ca vuiˬ tuˬ awˬ pon yaꞈ e ve teˇ yanˇ, hk'a dehꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ tawˇ shaˍ laˇ ve chaw teˇ hk'aˇ k'ai mehˍ, chi ve ciˉ vuiˬ laˇ mehˍ, leuˇ la hk'a leh bvuhꞈ tawˆ a mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ teˇ hpaˍ k'o, a yiˇ maˇ te nawˇ nawˇ ngaˬ oˉ nawˬ nehˆ hk'aw nawˇ ve ngaˬ maˇ leuˇ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chaw te oˇ te leuˇ haˉ ve pa taw, maˇ g'a piˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ jaw ve hk'a shuˍ shuˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ leuˇ taˉ tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ ve cawˬ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ g'a-o ve awˬ yanˇ cawˬ ve, oˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te cawˇ ve kaꞈ maˇ te aˉ leh leuˇ aˉ law k'oˆ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˇ a leh g'a shaw a tuˬ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ shiˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Maꞈhtehˍ liꞈ 24:42 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ liꞈ 13:11 awˬ hk'aw lo chi beuꞈ ve awˬ zuhꞈ awˬ haˉ lehˬ zuhꞈ meuˇ k'a ve awˬ yanˇ maˇ heˆ, nawˇ la cawˇ ve awˬ yanˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi cawˬ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve, maˇ g'a leuˇ tuˬ awˬ pon teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te chehˇ tuˬ ve loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, bon lawˬ leh law chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 21:36 awˬ hk'aw lo, hk'aˬ teˇ hkui hk'aˬ ve teˇ yanˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve maˇ shiˍ. Ca taw ngaˬ hui maˇ g'a leuˇ taˉ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te chehˇ tuˬ le. Bon lawˬ leh law chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25, ka naˉ 11 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, ngaˬ hui gu taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu teh taˍ leh law taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te taˍ k'o, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ gaˬ la kaꞈ, oˇ chi ve leuˇ aˉ law, oˇ ve leuˇ aˉ law tehꞈ maˇ k'oˆ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ taw teˇ taw le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ nawˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ paˇ leh maˇ leuˇ k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ga piˇ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh G'uiˬsha bon kanˉ htaꞈ teˇ geh te ve chi teˇ hpaˍ maˇ te k'oˆ lehˬ, nawˬ leuˇ a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, shu htaꞈ tanˇ piˇ ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ ga ve, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te ve chi teˇ hpaˍ chi, teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ te leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te chehˇ tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ te hkawˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, k'awꞈ g'aꞈ te tuˬ ve, k'awꞈ g'aꞈ ca tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw, taˇ leuˇ taˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ a ve pa taw, oˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Nawˬ g'a ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu htaꞈ pehˬ piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ meuˍ leh bon kanˉ te chehˇ tuˬ, taˇ leuˇ chi ve htaꞈ nawˬ leuˇ taˉ ve yoˬ law k'o lehˬ, nawˬ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Maˇ leuˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a g'a coˇ caˇ leh teˇ nyi le daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ lawn k'o teˇ nyi le teˇ haˉ le, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ awˬ hk'oˆ lo loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi, mvuhˇ shawˉ naˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ nawˇ la taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai, sheh k'ai laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ leuˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le dawˇ nawˇ leh te loˆ loˆ te chehˇ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpoˆ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve leh, yehˬ k'a bon lawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ hk'a gaˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ g'a jiˆ laˬ tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ bawˬ maˇ kaˆ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ k'ai gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, bon yehˬ maˇ k'ai tuˬ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peuˬ htaꞈ kaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh chiˇ mvuh hkawˇ bon lawˬ hkawˇ lawˬ hkawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha na yuˬ leh awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ce ka ve, bon ca ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ awˬ bon g'a ve hk'e, awˬ paˇ awˬ kui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ tu gaˬ leh chehˇ sha ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ liꞈ teh taˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le biˇ la ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ ha k'ai tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la leh bon lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve hk'e tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve a loˍ teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ k'ai laˇ ve hk'a shuˍ ceh tiˉ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te g'a leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˇ riꞈ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ hui chi mvuh k'a muiˬ k'oˆ k'a chehˇ k'a maˇ na sha jaˇ ve awˬ hk'aw le, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Yaꞈ jaˇ na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ chi Siˉonˍ hk'aw hk'aw lo bvuhꞈ tawˆ la chehˇ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw, nawˬ ve nyi ma hk'aw G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo na sha ve chi beuꞈ awˬ hk'aw htaˇ na sheˍ. Nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo mvuhˇ naw hui baˬ chehˇ, mvuhˇ naw hui baˬ chehˇ. Nawˬ nyi ma hk'aw leh, nawˬ nyi ma hk'aw leh Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ a yuˬ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ, G'uiˬsha htaꞈ cawˬ daꞈ, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw sheˍ. Cawˬ daꞈ cawˬ kehˬ hui chi mvuh k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ k'a maˇ na sha jaˇ ve awˬ hk'aw le, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma nyi ma hpawˇ lo